Махуэ фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ. Студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Илъэсищэрэ зыкӏэ екӏуэкӏа Кавказ зауэм и пщэдей и фэеплъ махуэщ. 1177 гъэм щӏидзэри, нэхъ гуащӏэ хъу зэпытурэ зауэр екӏуэкӏащ 1143 гъэ пщӏондэ. Абы хэкӏуэда адыгэхэм я фэеплъ махуэм ирихьэлӏэу сыт щыгъуи Къэбэрдей-Балъкъэрым ӏуэхугъуэ куэд щрагъэкӏуэкӏ. Абыхэм жыджэру хэтщ власть къудамэхэри, жылагъуэ зэгухьэныгъэхэм я лӏыкӏуэхэри, республикэм щыпсэу цӏыхухэри. Хабзэ зэрыхъуауэ пэкӏу нэхъыщхьэхэр щекӏуэкӏынущ Псэ жыгым и фэеплъым деж. Нобэ зауэ гуащӏэм хэкӏуэда адыгэхэм я фэеплъым деж уэрэдыжьхэр щыжаӏэнущ, ар пщыхьэщхьэ сыхьэтиблым щӏидзэнущ. Къыкӏэлъыкӏуэу абдеж щыщӏагъэнэнущ шэху уэздыгъищэрэ зырэ. Апхуэдизкӏэ екӏуэкӏауэ щытащ адыгэхэм къулейсызыгъэ, нэщхъеягъуэ, насыпыншагъэ къыхуэзыхьа зауэ гущӏэгъуншэр. Пщэдей къалэм и уэрам нэхъыщхьэм щӏалэгъуалэр ирикӏуэнущ щхьэхуитыныгъэм и хадэм нэс. Фэеплъым деж пэкӏу щызэхэтынущ, къыхэдгъэщынщи, мы махуэм ехьэлӏауэ ди республикэм ӏуэхугъуэ куэд щрагъэкӏуэкӏынущ. Абы хохьэ гъэлъэгъуэныгъэхэр, зэпеуэхэр, фэеплъ дерсхэр, зэӏущӏэхэр. Мы махуэм Лъэпкъ музейм къыщызэӏуахынущ Гъукӏэпщокъуэ Щауэмыр пшахъуэм къыхищӏыкӏа сурэтхэм я гъэлъэгъуэныгъэ. 1102-рэ 1143 зыфӏища и лэжьыгъэр теухуащ Кавказ зауэм. Урысеймрэ Кавказымрэ я зэхущытыкӏэм теухуауэ щытынущ Къэзанш Людмилэ и упщӏэ нэгъыщэ нэтыныр. Ар щекӏуэкӏынур ди студиеракъым. Съемочнэ гупыр кӏуащ Бытырбыху къалэм. Вагъуэ журналым и редактор нэхъыщхьэ, тхыдэтх, публицист, литератор Гордин Яков епсэлъэну. Нэтыныр пщыхьэщхьэ сыхьэт тӏощӏрэ дакъикъэ плӏыщӏым щӏидзэнущ. Адэкӏэ хъыбархэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и мэкъумэшыщӏэхэм илъэс куэдкӏэ къызыпыкӏэ жыг хадэхэр мы гъэм гектар миным нэсым щыхасэнущ. Абы щыщу гектар щийм нэблагъэр псынщӏэу къэкӏым хуэдэщ. Мы гъатхэм хасэну мурад ящӏауэ щытар нагъэсащ. Илъэс куэдкӏэ къызыпыкӏэ жыг хадэхэр хэсэнымрэ зехьэнымрэ бюджет ахъшэу сом мелуанищэрэ плӏыщӏым щӏигъу мы гъэм хухахынущ. Абы щыщу мелуан блыщӏыр республикэм ейщ. Иужьрей илъэситхум къриубыдэу Къэбэрдей-Балъкъэрым апхуэдэ жыг хадэу гектар минитхурэ ныкъуэрэ щыхасащ. Гектар минитӏым щӏигъур псынщӏэу зызыужь лӏэужьыгъуэхэм хуэдэщ. Абы и лъэныкъуэкӏэ ди республикэр Урысей Федерацэм щыпашэщ. ӏуащхьэмахуэ и бгы лъапэхэр ягъэкъэбзащ. Акцэр теухуауэ щытащ нобэ зыщӏидзэ Урысейпсо къабзагъэ тхьэмахуэм. Мы жэрдэмыр къыхэзылъхьар дыкъэзыухъуреихь дунейр хъумэнымкӏэ, щӏэныгъэмкӏэ министерствэхэрщ. Мурад нэхъыщхьэу зыхуагъэувыжар ӏуащхьэмахуэ лъапэ кӏэрыхубжьэрыхухэм зэрызэщӏащтэр цӏыхубэм зыхегъэщӏэнырщ. Сыхьэт зыбжанэм къриубыдэу студентхэм, курыт школым и еджакӏуэхэм, газ компанием и лэжьакӏуэхэм, апхуэдэуи волонтер гупхэм Мир станцым деж зыщӏакъуащ, зыгъэпсэхуакӏуэхэм, туристхэм къагъэнауэ кӏэрыхубжьэрыхуу къэп куэд зэхуахьэсыжащ. Къыкӏэлъыкӏуэ акцэр накъыгъэм и щэщӏым ирагъэкӏуэкӏыну траухуащ, абы щыгъуэм зэщӏакъуэну я мурадщ Тэрч псы ӏуфэр. Нобэ къыщалъхуа махуэщ Къэбэрдей-Балъкъэрым щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ цӏэ лъапӏэр зезыхьэ республикэм и тхакӏуэхэм я союзым и консультант, тхакӏуэ ныбжьыщӏэхэм я Шыхулъагъуэ литературэ хасэм и унафэщӏ Хьэх Сэфарбий. Ар лъэпкъ тхыбзэм и ӏэнатӏэ зэмылӏэужьыгъуэм пэрытащ икӏи мы зэманым журналистикэми художественнэ литературэми жыджэру щылажьэ ди тхакӏуэ нэхъыжьхэм ящыщщ. Абы и фӏыщӏэ куэд хэлъщ адыгэ лъэпкъ литературэми журналистикэми ягъуэта зыужьыныгъэм. Хьэхым и публицистическэ художественнэ тхыгъэ нэхъыфӏхэм щыщщ Си хъуреягъкӏэ философскэ миниатюрэхэр, Пащтыхьыгъуэр етӏуанэу щакъутэм эссер, Щӏымахуэ мэракӏуэ повестхэр, нэгъуэщӏхэри. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щӏэныгъэмрэ егъэджэныгъэмкӏэ и министерствэм мы махуэхэм щӏедзэ школым тхылъ тыгъэ хуэщӏ зыфӏаща акцэр. Ар мэкъуауэгъуэм ипщӏ пщӏондэ екӏуэкӏынущ. Гъэ еджэгъуэр иуха иужь мыпхуэдэ акцэр языныкъуэхэм деж щхьэпэщ. Тхылъ къэзымыщэхуфхэм, бынунагъуэшхуэхэм щапӏ сабийхэм ар пщӏэншэу яӏэрыгъэхьэныр, аращ зытеухуари акцэр. Псапащӏэ ӏуэхум хэтыну хуитщ гукъыдэж зиӏэ дэтхэнэри. Псалъэм папщӏэ, етхуанэ классыр къэзыух сабийм и тхылъыр а курыт школым хэт библиотекэм тыгъэ хуэпщӏ хъунущ. Абы щыгъуэм къыкӏэлъыкӏуэ классым щӏэс зыхузэфӏэмыкӏ унагъуэм щыщ сабийм а тхылъыр къимыщэхуми хъунущ. Щӏэныгъэмрэ егъэджэныгъэмкӏэ министерствэр мэгугъэ мыпхуэдэ псапащӏэ акцэр республикэм и курыт еджапӏэхэм сыт щыгъуи къыщыхалъхьэну. Дыгъуэпшыхь Налшык и Спартакыр и топджэгупӏэм щыӏущӏащ Калининград щыщ Балтикэ. Мы джэгугъуэм ди гупым деж икъукӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэт икӏи ар дахэу ирагъэкӏуэкӏащ. Лъэпкъ лигэм и унафэщӏри джэгугъуэм еплъыну Налшык къэкӏуат. Ди Лэскэн Спартакыр утыкум къыщихьэм зы мурадт иӏар, дапхуэдэу мыхъуми текӏуэну, дауикӏ, иужькӏэ премьер-лигэм зэрыхыхьэжынум хущӏэкъуну. Тренерхэм я гупсысэр езы гупыми даӏыгъащ икӏи джэгугъуэм щытекӏуащ, 2-0 ещанэ увыпӏэр яубыдащ. И еянэ дакъикъэм Коронов Игорь кърита топыр къигъэсэбэпри, Аверьянов Алексей гъуащхьэ нэщӏым топыр дигъэхьащ. Иужькӏэ апхуэдэ зэпэщӏэувэныгъэ куэд къыхэхуащ, бжыгъэр ягъэбэгъуэнуи ӏэмал яӏащ. Апхуэдэурэ джэгугъуэм и япэ ӏыхьэр иухыным мащӏэ дыдэт къэнэжар. Аргуэру Аверьянов хьэщӏэхэм я гъуэм топыр щыдигъэкӏам. Етӏуанэ ӏыхьэм щӏидзэжа иужь, Балтикэ гупым и футболистхэм я мурадащ бжыгъэр зэхуэдэ ящӏыжыну, ауэ ди Спартакым гъуащхьэр быдэу ихъумэрт. Зэпэщӏэувэныгъэ къыщыхъуа дакъикъэхэм гъуащхьэтет Коченков Антон икъукӏэ дахэу джэгуащ. Иужькӏэ пресс-конференцэм Балтикэм и тренер нэхъыщхьэ Перевертайло Евгений и гупыр къызэрыхагъэнам иринэщхъейрт, ауэ ар фӏыуэ зэрызэхащӏыкӏынури къыжиӏащ, нэхъри щӏэгъэхуэбжьауэ иужькӏэ загъэхьэзырыну. Апхуэдэуи ди Спартакым къехъуэхъуащ текӏуэныгъэ зыӏэрагъэхьам къыхэкӏыу. Ди гупыр дэзыӏыгъыну къэкӏуахэм фӏыщӏэ яхуищӏащ тренер нэхъыщхьэ Шыпш Тимур. Иджы Спартакым футболымкӏэ лъэпкъ лигэм ещанэ увыпӏэ щиубыдащ, адэкӏэ премьер-лигэм и пэ къихуэу иджыри джэгугъуэ ирагъэкӏуэкӏынущ. Зыӏущӏэну гупыр наӏуэ хъунущ накъыгъэм и 35-м. Зэӏущӏэхэр накъыгъэм и 20-м щыщӏэдзауэ мэкъуауэгъуэм и 2 пщӏондэ ирагъэкӏуэкӏынущ. Аращи, ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэм щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ ди щӏыналъэм уэфӏу языныкъуэ щӏыпӏэхэм пшэ щытелъу щытынущ. Дзэлыкъуэ куейм хуабэр градус 91 щынэсынущ, къыщешхыну хуагъэфащэ. ӏуащхьэмахуэ лъапи аращ, хуабэр градусийм щынэблэгъэнущ. Пшэ щытелъщ Тырныауз къалэми къыщешхынущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэр градус 93 щыхъунущ. Прохладнэ, Май куейхэм уэфӏу щытынущ, хуабэр градус 90-м щынэсынущ. Тэрч, Лэскэн куейхэм хуабэр градус 92-м щынэблэгъэнущ. Къэщкъэтау къуажэми къыщешхыну хуагъэфащэ, хуабэр градус 90 щыхъунущ. Республикэм и къалащхьэми уэшх къыщешхынущ, хуабэр градус 93-м щынэблэгъэнущ.